Tha mi ann an Lunnainn agus an-diugh tha mi a' dol a dh'fhaicinn Olafur Eliasson. Neach-ealain a tha air an taisbeanadh aig an Tate Modern. Chunnaic mi rud no dhà leis roimhe, ach chan fhaca mi tòrr stuth aige anns an aon àite aig an aon àm, so bidh seo uabhasach inntinneach. Tha Olafur Eliasson a' tighinn às an Danmhairg ach cuideachd à Innis Tìle, agus tha e air a bhith ag obair fad 20 bliadhna no mar sin à stiùidio ann am Berlin. Agus tha ùidh aige ann an nàdar, mar eisimpleir an lichen a tha seo, a tha air feadh balla a' ghailearaidh. Agus tha e dìreach ann an àite nach biodh dùil agad air. Tha e ann am meadhan gailearaidh, tha e taobh a-staigh togalach, agus tha sin a' toirt ort smaointinn air agus a mhothachadh, agus tha e a' toirt buaidh ort air na fàthannan agad. Tha fàileadh ann agus tha e ag atharrachadh am fuaim anns an togalach cuideachd. So tha e a' dèanamh tòrr nuair a tha thu a' toirt an nàdar a-steach, agus bidh e a' dèanamh sin gu math tric cuideachd leis an tìde, le uisge, sgòthan, a' ghrian, a' cheò, rudan mar sin, tha e gan toirt a-steach dhan togalach agus tha sin a' còrdadh gu mòr ri daoine. Tha e a' dèanamh draghan mun fhaicinn gnàth-thìde cuideachd. Thog an neach-ealain dealbhan 20 bliadhna air ais ann an Innis Tìle dhe na beanntan deighe, is cha robh e am meas gun atharraicheadh iad idir idir san eadar-àm, ach thill e dìreach am-bliadhna agus tha iad air an leaghadh, tha iad tòrr nas lugha a-nis. Tha ùidh aige cuideachd ann an geometry agus tha thu a' faicinn sin a' tighinn tron ealain aige, diofar chruthannan a' nochdadh, agus mar a tha iadsan ceangailte ris an nàdar cuideachd. Agus an rud mun ealain aige, chan eil thu dìreach a' coimhead air, tha thu ann, tha thu ann am meadhan an ealain, tha thu ga fhaireachdainn, tha e mun cuairt ort. Agus mar sin, 's e experience gu tur eadar-dhealaichte a th' ann bho bhith dìreach a' coimhead air rudeigin a tha air do bheulaibh agus a' coiseachd air falbh. Feumaidh tu coiseachd troimhe, agus tha e a' toirt buaidh ort agus uaireannan chan eil fhios agad na tha a' tachairt, no na tha gu bhith a' tachairt. Tha e gad dhèanamh nas mothachaile cuideachd air na daoine a tha mun cuairt ort. Tha e a' togail coimhearsnachdan beaga far a bheil thu uile glacte ann am mòmaid, mar eisimpleir, còmhla, agus tha agad ri bhith faiceallach nach buail thu a-steach do dhuine eile, rudan mar sin. Tha am fear-sa dìreach neònach fhèin. Tha thu a' coiseachd a-steach dha seòmar agus gu h-obann chan eil fhios agad càit a bheil thu, a bheil thu bun-os-cionn, a bheil sgàthan ann, càit a bheil an sgàthan, chan eil e a' dèanamh ciall idir, agus tha eagal ort coiseachd tron an cearcall air eagal 's gur e sgàthan a th' ann, ach tha daoine a' coiseachd troimhe. Seall. Tha mi air coiseachd a-steach dha corridor làn smùid. Agus gu h-obann chan eil mi a' faicinn duine sam bith ach daoine a tha dìreach, 's dòcha, meatair air mo bheulaibh. Tha dath ann, ach chan eil mi a' faicinn far a bheil mi. Is tha e gu math disorienting. Is tha fios agam gu bheil daoine eile ann. Is tha fios agam gu bheil e gu math caol, gu bheil ballachan ann, ach chan eil mi gam faicinn. Wow. Tha e orains. Tha seo neònach fhèin. Cha chanainn gu bheil e a' còrdadh rium. Tha mi a' faireachdainn dall. Tha mi dall. Chan ann gu bheil e dorcha an dearbh caochladh, ach 's e an aon buaidh a th' aige ort. Mar gu bheil do shùilean dùinte air latha grianach. 'S e rud mu dheidhinn an ealain aigesan, chan urrainn dhut dìreach coimhead air air YouTube, no ann an leabhar gu sònraichte, oir 's e rud experiential a th' ann. Is tha mi ga mholadh, tha e fosgailte fad mìos no dhà eile a-nis, cuiridh mi na deitichean an seo, agus nach tig sibh a choimhead.